Me kõik tahame ennast oma nahas hästi tunda, aga vahel ei tea me, mida meie nahk vajab, kas rohkem hoolitsust, vähem hoolitsust või hoopis teadlikkust. Tele, kui palju sina seda näed, et 40+ naised tulevad sinu juurde, ütlevad, et kõik on kuidagi nii järsku muutunud? Jaa, olen märganud, et 40-ndates naised, kes on jõudnud juba perimenopausi ikka, märkavad nahas struktuurseid muutuseid ehk et nahk õheneb, nahk vajub ära ja kuidagi ei ole enam see. Perimenopaus on siis pikaline protsess ja kuni menopausini võib see kesta 2–10 aastat. Selle aja jooksul märgatavalt siis nahas väheneb kollageni tase, aga paljud naised ilmselt ei teagi, et kollageen ja naha kvaliteet sõltub just nimelt östrogeeni tasemest kehas, mis perimenopausi ajal märgatavalt langeb. Kus need muutused kõige rohkem näos välja paistavad ja miks just need piirkonnad? Kuna östrogeen mõjutab oluliselt meie nahas olevaid fibroplaste, mis siis toodavad kollageeni, siis östrogeeni languse tõttu aeglustub ka fibroplastide töö ning nahas enam seda kollageeni siis peale nii palju ei toodeta ja sellest ka siis märgatavad muutused nahastruktuuris. Nahk vajub ära, näoovaal siis nõrgeneb, lõtvub ja tekivad märgatavalt sellised väsinud näoilmed ja kahjustunud nahk, naha mikrobioom enam ei tööta nii hästi ja naha alusstruktuur siis, mida kollageeni kiud üleval hoiavad, nii-öelda siis õheneb ja vajub lössi. Kui naine neid muutusi märkab, siis kust alustada? Kindlasti tuleks arvesse võtta elustiili muutused. Tervislik eluviis on alati see kindel valem, mis töötab. Piisav vee joomine, et nahk oleks niisutatud. Trenni tegemine, piisav uni, sest puhanud nahk töötab paremini, ta taastub kergemini ja tänu sellele näevad naised ka säravamad ja kaunimad välja. Hästi palju räägivad kosmeetikud kollageenist. Räägi mulle sellest lähemalt. Jaa, kollageeni saab nahas stimuleerida mitmed moodi. Seda siis toitumisega näiteks ja ka elustiilide valikuga. Loomulikult toodetega, mida me peale saame panna endale ja kuidas ka kaitsta näiteks kollageeni kiudude kahjustumist. Et kollageenid moodustavad naha alusvõrgustikus siis sellise vundamendi, et need kiud on ilusasti niimoodi kollageeni molekulidest üles ehitatud ja kui nad on terved ja tugevad, siis nahk püsib ka elastne, ilus, ta hoiab näoovaali üleval. Aga ütleme, üks asi, mis ka väga palju kahjustab kollageeni kiude ja molekule, on ka UV kahjustus kindlasti. Nii et väga oluline oleks ennast kaitsta päikese eest, sest et vananedes nahal ei ole enam nii suurt kaitsevõimekust ja samas siis stimuleerida nahka näiteks ka vitamiinidega seespidiselt ja ka välispidiselt ütleks. Ning peale siis nahale panna kindlasti väga häid kvaliteetseid kollageenitooteid, mida nahk saab siis omastada öö jooksul näiteks, kui ta taastub. Ja samas, mis veel kahjustab kollageeni, on ka glükatsioon. Glükatsioon on nahas siis toimuv selline protsess, kus suhkrud seovad ennast kollageeni molekuliga ja nii-öelda kahjustavad seda kollageeni kiudu siis. Et ma tavaliselt kirjeldan klientidele siis seda protsessi selliselt, et kui sa paned näiteks toiduahju, kana või midagi ja sa tahad, et ta pealt ilusti röstitud oleks, siis see röstitud osa ongi nii-öelda glükatsioon, ehk et see krõbe osa on siis toimub glükatsiooni protsessi käigus ja seesama toimub siis nahas meie kollageeni kiududega. Millega sina oma kliente kollageeni osas toetad või toetada saad, kas on üldse midagi? Ja kindlasti saab endale soetada ka professionaalseid koduhooldustooteid,
kui tahta oma nahka ikkagi taastada, pinguldada, selle elastsust tõsta, tugevdada ja tihendada, siis näiteks soovitan mina oma klientidele kasutada kollageniina süstevabasid preparaate. Need aitavad siis hoolitseda selle eest, et nahas olev kollageen ja kollageeni tootlikkus siis võimenduks. Kollageniina toodetes on olemas ka siis sellised 6 erinevat kollageeni molekuli, erineva molekulmassiga. Tooted on tehtud siis transdermaalseks ehk et nad läbivad naha ja need molekulid jõuavad päris nahani, kus toimub siis juba fibroblastide töö ja need tooted stimuleerivadki fibroblaste, et nad hakkaksid kiirelt ja koheselt ja võimsalt tootma uut kollageeni. Siin on ettevalmistav lahus, mis siis valmistab naha ette just 6 erineva kollageeni sügavaks imendumiseks. See preparaat siis lihtsalt pehmendab naha ja sinna peale siis pannakse kollageeni näomask. Näomaskis siis on kõik need nahavõimendajad, mis kiirendavad kollageeni enda sellist bioloogilist tootlikkust, stimuleerivad fibroblaste ja annavad nahale koheselt siis ka ehitusmaterjali, siis, mida nahk saab võtta ja ennast nii-öelda üles töötama hakata. Siin on nüüd küll jah, süstlautsikud. Süstivaba. See on süstevaba selle poolest, et siin ei ole tõesti nõelasid. Otsikud on lihtsalt doseerimiseks mõeldud, et kuna siin jagub seda toodet 2 nädalaks, siis see doseerimine on just selline nende mõõtudega siin ette nähtud, et toodet ka piisavalt jaguks. Peale näomaski siis läheb nahka täitma 6 kollageeniga emulsioon. See emulsioon siis nii-öelda tõesti ka rahustab seda nahka, ma ütleks. Täidab kõik selle naha vajadused ja sellise tühjuse ja tõstab tagasi elastsuse, millest võib-olla tunnedki puudust naisena. Kindlasti ma tahan mainida ka seda, et kollageniina toodetes on väga tõhus nahka kaitsev toime. Siin sees on siis karnosiin, et need kollageenikiud rohkem nahas ei kahjustuks. Siis nende kollageeni toodetega saad sa oma naha üles ehitada ja samas siis ka säilitada selle kollageeni elujõulisust. Kas sa näed oma töös kosmeetikuna midagi, et naised võiksid oma nahahoolduses rohkem teha? Ma näen tõesti seda, et võib-olla arvatakse, et kõik on kadunud, enam ei ole võimalust nahka taastada. Seda ma üritan oma klientidele selgitada, et selline pikaajaline ja pidev naha turgutamine, kaitsmine ja hoidmine ning taastamine on võimalik, kui sa panustad headesse toodetesse. See teadlikkus just, mida ma saan oma klientidele edasi anda, et kuidas süsteemselt siis nahka kodus hooldada ja üles turgutada ning seda säilitada, nii et väga heade koduhooldustoodetega on võimalik siiski nahka hoida elujõulise ja tugeva ning ilusana ning nooruslikuna tegelikult päris pikka aega ja ei pea kartma siis seda protsessi, millest me siin oleme rääkinud, et menopaus, perimenopaus, et tänapäeval on tooted nii innovaatilised, ka kodutooted, et nendega saab säilitada ja taastada nahka. Ilus nahk ei ole juhus, see on tegelikult teadlik valik ja teinekord ka julgus küsida abi.